Deti road clearing tayo ma'am ket medyo makuna nga at damit basit rigrigat na kasi tay ko na tayon nga adu dagiti natangken ti ulo na every twice a week kami road clearing makliran mi met ma'am ngem tuno apaglikod mi agsubli da manen ket ti agda mga yar aramidan ti solusyon gapot ti dagitoy traffic enforcers tayo limited ti number da ket han damit kaya nga puligusan the whole city dito'y sentro at damit dagiti ada in charge iti university belt ada in charge iti sentro iso nga dagiti grovingen nakurang lang basiten iso nga deti city government apo mga aramid ti way na baring manayunan wenno ti enforcers tapno throughout the day ada agsursur nga mapan mang clear ti kalsada tatay ko nakon apo uray pay clearam nga oras apaglikod mi adadaman agsublin regarding met kadagitoy ambulant bent dadadtoy sentro ti city government kumitkita ti naplastar nga pagyanan da kumatap no nga ti ken iuswat mi met apo nga dagitoy ambulant handa ko mga agyan nga agtali na ti mesa nga lugar no diket agpuligos dangem tay ko namon agstay da no tiyan na dete adut pakalakwanda iso nga DJ lang siguro ti mabalin nga solusyon ti ada na pintas nga pagyanan da nga adut mapan mangdanon met kadakwada. So, tay agiin nanos tay pelang apo ta ikarkarigatan mimet nga ayusen ti trapiko ngem detoy tata adu dagiti kalsada nga materterimaan nakadado ti lugan ti Tagalawag ken hanga Tagalawag nga agtartaray idtoy ket babasit met ti kalsada tayo. Isu nga ikarkarigatan ti city government nga urnusen apo sapay ko matati mabiit maayos tay met lang amin.